Branwen dwi, a dwi'n astudio'r cwrs MA dros gyfnod o 2 flynedd. O'n i wedi bod yn meddwl am wneud ychydig o gyfieithu ers blynyddoedd, ond oedd gen i ddim gradd yn y Gymraeg. Felly pan glywes i am y cwrs yma, nes i feddwl yn syth ben, dwi'n mynd i reid y cwrs yma, mewn sy'n union beth dwi angen. Ac dwi'n meddwl bod yn bwysig pan ydych chi yn trio am swyddi neu yn deud wrth bobl bod chi eisiau bod yn gyfieithydd llawrydd, bod gennych chi gymhwyster. Felly dyna'r rheswm nes i benderfynu, a o'n i'n meddwl, mae Branwen Gwyn MA yn swnio'n dda. Dwi'n meddwl mae'r peth gorau am y cwrs i fi ydy'r ffaith bod chi'n gallu deilwra fo at eich diddordebau personol chi bron pob prosiect lle dwi wedi cael dewis yn maes yn hun. Dwi wedi dewis cerddoriaeth. Enghraifft, dwi wedi cyfieithu caneuon o sioe cerdd. Dwi wedi mor o sioe cerdd. Dwi wedi dadansoddi cyfieithiad o sioe gerdd. Dwi wedi cael cyfieithu gymaint o wahanol bethau o gyfieithu deddfwriaethol, gyfieithu theatr, teledu, steitlo, pob math o bethau. A dwi'n meddwl bod y profiad yna wedi bod o fydd mawr i fi. Dwi'n teimlo fel bod gennym fi sail gadarn rwan i fynd yn ymlaen a cael mwy o waith cyfieithu llawrydd. So ni bendant yn argymell i unrhyw un sydd â diddordeb mewn gwneud y cwrs i gysylltu â'r Prifysgol. Dewch draw, codwch ffôn, ewch ar y we, a llenwch chi ffinger o beth sydd o ddiddordeb i chi.